Thani tebo. Kito pada si. Kawa se twi kotorma. Bahai nangkha sagri. Maja he, maja he. Ang omo kwrwi hinkhe, kuno din phano haikhe phairokya, ang kisa bo twi riyokno rwngya si. Oh. Iko chini island. Hello bayarok, jotono no lamsogo ani vlog o. Thanai vlog o to norok nugwi mankha na, chwng Coconut Island o horsa tongwi tini Happy Island o phaimani. Hai phano a vlog no ang belai logwi thangmani bagwi oro no mwthagwi ma paikha aswk jora o no. Hinkhe tini khe teibo haino hai ang oro ni simi no start khaikha ani vlog no continue khai tongo. Chwng tabuk Happy Island o sok paikha. Hinkhe chwng advance booking khaijakya room, tabuk oro phai si khainai. Oroni owner bai chwng 1 month swkangno kok salai paijak je oro phaino room book khai painai hinwi. Haini bagwino chwng advance khailiya. Hinkhe norok le tomungno phainai hinwi planning rok khailai tongkhe advance no khaidi, tamni hinkhe oro limited room se, aboni bagwi ulo norok ma tonglak bui book khaibai paikhe, aboni bagwi samani se. Tutungno tinni ba. Plywood. Omo khulugwi thwi manai. Thani. Nok to joton badhiya hinda. ये देखो, इधर बैठा। Room naimani bai se leng soka. Chwng khe direct phai se room naisio. Booking khailiya ta. Naya kare bai. Naya kare booking khai. Ni gairingo tongnai. Gairingo tongnai na. Yang twi nobar nangla obo yang twi. Obo de. Yang twi nobar phai yang nai. Nwng horo thupro oro tongmanai dila. Obo, oro, obo buko bathroom attach ni samani. Buko. Iko ya. Obo yango tongo, yango soro phai yango. Papa obo toma triangle type. Oh, nobar. Tongo. Saka o ayang kona o. Buko. Ayang kona o shower. Kwrwi? Phiyok di. Naisa di. Oh. Ang thwini hago. Ha? Iko fan tongo. Triangle shape. Di. Tabuk, iko no nangya. 3 number. Aboi. Ono AC nai ta. Baya. Kata ya sumri. Baya to kok ya. Omo se chwng thuwi tong rwk tini horo thumani se twi lip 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 wngwi yarwng choi thangka. Hini wng sa keno. Hai kong hai pura thopo. Hai rok tang lang thang. Yang yang se dogo khulugwi thuna aram wngnai bwrwi. Oro se thuna aram wngnai je borok. Bojang nai. Iko teibo tang tongo. Borokni je style bongno oro khai sudu triangle style mang khai tangjak ta. Hai da? Omo kwcham chakha na. Ni kwcham chakha change wngnai tei iko tabuk khe rent bari sinai naisla iko. Pala ka kai swnam tongo. Chwng iko o gairing no nakha. Abo naimani abo hinkhe kolomma hai khe ma tongo. Ai oro borok tini oro borok thangbainai phu tabuk mondir ghato beraina thangjak hinwi sao hinkhe, borok Check out khaimani pore khe chwng aro shift wngsinai, tabuk first o haino oro tongsinai. Oro hinkhe nobar nangmani kom hai khe ma tongo. Hai phano ayang dogar phiyogwi rwkhe kaham no nobar so so phai hi. Tabuk borok berai bai phai khe sarigo hapsinai ta. Tabuk apatoto oro tongranai. Bui ko tola o se haino tukuk bai tongo. Ang le extra rignai rok tojakya. Towel rok tojak. Je nobar kunai di, chwng oro phai kisa lena drup siko, watwi waisa sa sa phai rikha, hwnkhe watwi ni monsoon season ni obono kaisa watwi ni norok view bo nainani mankhna, ko watwi wai tongo naisidi hasalo camera to aswk capture wngya na kaham khe. But real o hwnkhe belai kheno naithotok wngwi tongkha. Yang kina kinani twini wave tei abo bade bo watwi amswk kheno watwi bwthai kotor kotor naithogwi tongkha pura naithogwi sul sul hai wngwi. Ang norokno kisa zoom khai phunukgana. Miya o hwnkha khe chwng island o tongmani. Tini hwnkhe oro sokphaikha. Island o chwng tongphaikha. Tini hwnkhe oro sokphaikha. Hwnkhe oro bo kwtal teibo resort tangwi tongo. Obo khe iron ni frame khaijak. Abo lasting nai teibo kwbang. Iko naidi nobar bwswk nobar norok o ri o nugwi no. Norok o ri o nugwi no saimanna nobar ni bwswk wngkha tong o jaga o. Tabuk hwnkhe chwng tukunai iko sapan hwnkhe twijak, towel twijak. Sapan rok bai kheno phai phuru twi haijak. O aro twi tukunai muchungjak bui bo joto tukulai aro. Twi kotor se thang tukunai. Kuning ya phai phuru hwnkhe nangnai. Kuning ya, tukui man. Kuning ya. Tukui mano, iko obo tong le. Iko obo tong le, obo tong. Yang no sok painai, ayang se phai tongmani gate batwi. Ayang kuchugo ta thani. Aswk kuchugo ta thani. Choro dokhaini lasa. Dokhaila. Oh, ta thani asugo. Wngkha, wngkha, wngkha. Hai phai ang risk nangjago. Ha? Hingke ano kotor rwdi. Tei kaisa nai dino. Ha? Ha? Twi ma sugwi tongo, twi. Yakung bai ang basa. Ang mobile sinai se hai ta khai di. Siya. Than te. Thangya kiro hai. Kiro pada sih. Kau se twi kotor ba. Kudu nai de. Bahai nang sakri. Maja hi, maja hi. Ang boni modi. Monsoon season o khe obono kaisa advantage ta mane tukuwi naina khe tukui nai mano hai da. Ang je twi bwswk khe kiri hai phano. Iko ang khe nangya. Sak sok di, agwi bacha di kaham khe. Iko sa. Hai phano ang bacha rwya kiri. Ang omo kwrwi hinkhe kuno din phano hai khe phai rwya, ang kisa bo beri wngna rwya. Iko. Twini bwswk wngkha. Twi tuku bai dress up khaina kha. Norok Agartala rogo water park, water park rogo hinwi thanglaio rang aswk manglai khibiwi. Oro hinkhe free jesukon twi tuku siri. Kebni sutwi khutwi bo norok ma tuku liya aro hinkhe bui sutwi mani tam tam rok. Hinkhe oro hinkhe pura free. Oso kotorma bo oro sutwi hinwi le. O jaga de tamne bo. Juta ses wng sinai. Pura twi misi soka. Oi, lama dik rogo thangphuru rogo wak saka kwagwi thangkhe le. Ses. Hinkhe tabuk chwng twi tuku bai kha. Tabuk hinkhe mai chalai sinai. Chini bagwi mai mui ready no taisingni simi. Chanai khe chama kha phaidi phaidi hinwi rengjak no haiphano chwng twi tukunani bagwi se. Aiya, chaya, hinkhe. Aiya, juta limit tongkha ni. Hinkhe oro twi tukuya phano bathroom o tukunai khe tukui mano. Chini gairing hinkhe obo 3 number. Nini kamchwlwi borok kwlang khano de? Ani yakung ses. Oho. O phiyogwi tongdi. Chini room. Oro no ri phrani rwsinai twi tukugwi phaimani ko oro tabuk lam sinai ta. Mai chalai sinai. Muktwrwi se li li phai tong se, ono ba sibmani bai mai chana phaima se. Eko. Phatarni view enjoy khai mai chadi. Aram se. Muktwrwi phan thang tong mai chate chate suku suku kai. Chwrai rok mai chama hai khe de. Chwng khe twi kwchang nungya jat. Fridge nangya jat chwng. Twi kwchang nungya. Bai do? Oro khlai paimani bisi bwswk rok wngkha? 2 years. 2 years. Dal bhat. Nungna rida. Dal hingke ani favorite. Omo hai dal se ang chana muchungo. Mane omo hai chwng nogo desi song chama hai khe. Aroni dal hingke ang chana muchungya. Tamjani hai khe songjak. Besi restaurant style. Abo bongni wngkha tin tota belai amo hai. Eko naidi desi chicken. Dal. Tei tama? Alu bhaja. Hingke chalai grana. So guys, tabuk khe chalai sinai. Wow. Wow da. Nogo je song chamani omoni style o mankha ta. Desi style o. Suda kok sana thang khe. Chin totra ma hini lai. Chwng restaurant ni type bahai bahai tam bahai rok songja masala bahai rok chaimaya bisi. Dal. Dal ni bagwi 10 of 10. Chicken chai gana do. Bekereng chwng chagana. Nwng chai sagari. Wow. Thok kamui. Bai no ang simana hai yang chwng je samung khai phuru kaisa nwng hai tongo Bumi Chennai o. Oh. Bumi Tree. Oh, oh. Sam nwng hai ngai tong nugui hai bai si ama hai bor yang soi tongo sai. Bo kaham khe nai se o hai se. Boya hinde. Sam ekdom. Oh. Mai chabai kha. Tabuk mai chawi kisa wngkha na gana ta. Hojom khlai gana. Waying, waying sokai waisano ses. Kisa santi khe achugwi ma tongsinai. Obo chwng sarigo boat kanani hinwi sale saka. O haino kisa gurinani bagwi. Obo haino island gurok. Island guriwi nainai ta ayang mondir ghat tei. Mondir ghat thangya? Thangya, mondir ghat tei waterfall rogo thanani hinkhe 2 hours rok nangnai hinwi sao, hinkhe aswk kwchalma hinkhe hor, hor chong thana hini bagwi. Chwng chwng oro no guri naisinai. O saka o kasanai. O saka o kawi norokno phunuk. Omo. Tower saka iko, tower saka. Iko, oro no kalaini se. Tower saka bo norokno kawi phunuknai. Aram nangmani, aram nangmani, tei abo khuk bai sawi sabaiya. Aswk no aram nango, je phainai bo se sio. Iko. Video rok khe tamo le nukjakna tong he da? Tamo mui maising da? Ha? Mui maising. No solo. Solo island, island, island. Chwng tini island o oro je rimani, desi tok, abo bai no mai chao. Ba, oro ribo, oro no songwi charo, thok soka kubui kubui no mui. Mar khe thok soka. Chwng nok rogo je desi tok, kosa khe songwi chaya de, chicken kosa, amo hai wng soka. Iko oro thaichrom buphang bo tongo. Norok thaichrom bo khagwi chai mano, kono mano na kwrwi. Thaiblok buphang bo tongo, iko. Joto tongo, mui maising buphang bo tongo. Thaichuk bo kaijak tongo. Thaichuk bo kaijak tongo tiro. Thaichuk. Tabuk khe sarik jorani kisa rest khaibaimani yagulo chwng waying choklai tongo. Chwrai phroni kokno se muito mansio, amano waying choknai, waying choknai hinwi sakhe ama ano buphang rogo omo hai kheno dori khawi nai chokromani rokno muito mankha. Aswk kheno, uff, nobar bo kwchang sipchao, yang wayingni nobar bo aswk kheno sibai sibai wngo tei tamo sanani tongthokmani. Bumung bo Happy Island. Tei chwng bo oro phaiwi belai kheno happy wngkha. Rung kagra rung. Juta kwrwi ani khe, ani bagwi. Tong tong bo start ka thung ta. Wow. Saka bo kana kha kaimo. Nwng twi tong ni to. Star nano nango, bag khaina. Bayarok chwng tabuk rung kasawi boro thangwi tong sai de man. Chwng tabuk rung kasawi thangwi tongo, oro Happy Island ni yagul rok, tai kaisa island o thangwi bolongo, wa tanani thangjak, plus muya bo borok phai tonai. Hinkhe borokno o rung baino, o rung wngkha oro Happy Island ni rung no, hinkhe o rung baino borokno thangphuru bo tonwi kabwi phaijak, hinkhe tabuk sairikni nogo kiphilnani bagwi bo o rung no borokno thangwi nasanani thangwi tongo. So finally chwng sokpaikha tei kaisa island o, oro hinkhe bolong, hinkhe oronino borok wa rok tanwi nakha, tabuk borokni wa no boksaina sinai rungo. Jono naisingwi tongjak naidi. Ang bo waisa thong thong khe bachai nakha, aram nangmani omo hai khe kanani. First time omo hai experience rok ani life ni nawi tongo. Bwkha to kao taibo se o Dumbur o tongnani. Hai phano ma to ma thangnai. 1 week rok tongwi se ang explore rok khai tongna muchungo. Hinkhe tabuk khe ang saka o ma kasa sinai borokni wa no tisanani bagwi naidi. Nokha nang tutui hai wngkha khamle. Juta jutu tujak ya bo. Oi, South Indian ni chwla rok no soloi tongkha, tam suk tongkha. O twi ni color bai tei somjai tongkha no. Iko chini island. Hinkhe bayarok chwng iko sokpai tutui no wngkha Happy Island gana ro. nuhurwi no tongkha, jeswk kwchalo phano se wngdi, iko oboni nukhung kwchak nuhur kheno chwng sai se mano. Hinkhe o island bai bwswk jani kwchalo chwngno twlang thangkha, ang khe to onek tongthokjak sokha, teibo se kaui tongna muchung sio, hai phano sal bo thangwi paikha chwng. Tei ayang mondir ghat rogo thangwi beraina himani phano se berai manliya sal thangmani bagwi. Sokpaise, sokpaise. Twi kwcharo wngkha lama siya hai. Oino island rok no sini hinwi wansok tong chwng. Sai rok phaikhe. Okay. Aya. Yes, টাকা দেওয়া লাগবো এখন। ছয়জন। ছয়জন, সাতজন। 10 টাকা, 10 টাকা। Tongo na aro? Ha? Tongthokjak da? Tongthokjago. Nongni nok khe biyang? Ani da? Eh? Ani khe Gondasora. Jotono Gondasora ni mang? Gonda twisa. Chini room o hablai sinai, kwchang sukha onek berai kha hai se. Kongrai manjak sinai, totora sa sukha. Hukri khaktai monok manliya totora samani, nobar thanda aske sibmani, twini kwchang pa. Lai sinai chini room o. Bayarok norokno tabuk horni view kisa phunugwi rwano naidi, nobar bahai khe sibai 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 khe sibui tongkha. Tabuk khe horni mai chalai sinai eko achugwi nalaikha. Tabuk haino hai tabuk horo bo desi tok bai no chwng chalaina nai tongo eko. Chicken. Yathek rok gwnang. Norok bo phaibai di oro. Desi tok rok bai mai chana muchung tongkhe. Chalai rwna abo gudok. Hingke eko sosa. Dal, dal tongo. Je si chicken chabai ya khunai di. Tei twi rwphai bo ka. Obo tini bohok tai nung tei nung tei ka. Hinkhe bayarok tini nani vlog no oro no mwthagwi rwsinai. Hinkhe norok oroni room ni price rok bo saimana muchungwi tongnai, je phainani muchung tongnai rok. Aboni bagwi ang khwna extra khaiwi video tubui tongo. Joto room no ang norokno tour khai phunuknai tei oboni price bo sai khwnarwnai. So norok naising tongdi ani khwnani vlog no. Hinkhe tini ni bagwi aswk jora no jotono no hor kaham tei paithak jora nai tongma bagwi jotono no hambai.